Aneuk zina, asai saleh, teutap jih geukira keu saleh, asai salah, teutap kira keu salah. Meunyoe salah dak aneuk ulama jeuet teutap salah. Tapi meunyoe saleh, adak aneuk zina teutap saleh. Na hadih meupadub boh nyang meucela aneuk zina. Teunyata, watée geupareksa lé Imam Qurtubi lam kitab Tafsir Qurtubi, hadis itu banyak nyang palsu. Di antaranya teuh, na nyang peugah, aneuk zina nanti di akhirat yuhsyaru yaumal qiyamah ala suratil khanadir wal qiradah. Geubangkét aneuk zina lam beuntuk hi bui ngon hi bu. Geupeugah lé Imam Qurtubi, nyan maudhu'. Óh lheueh nyan geupeugah lom aneuk zina nyan akan jeuet keu aneuk zina anaknya, anaknya dan anaknya, sampai tujoh boh keuturonan. Sampai masyhur di Aceh dan bak-bak ureuëng laén, aneuk zina nyan tujoh boh keuturonan ni zina. Rupanya geupeugah lé Imam Qurtubi, hadis nyan juga palsu. Maka oleh karena demikian, si aneuk zina hana meuresiko jih untuk jak tanggong desya ayah. Malah watée jeuet jih nyan, jih gohlom na nyan. Gohlom na, watée jeuet beunih jih, jih gohlom jeuet keu ureuëng. Masa ka jak tanggong ata ayah, nyang mangat yah nyang jra jih. Lam surat An-Najm na nyang leubeh jeulaih lom untuk keudali, "La taziru waziratun wizra ukhra." Tidak akan meunanggong dosa sidroe-droe ureuëng teuhadab dosa ureuëng laén. Ureuëng laén hana tanggong desya ureuëng laén, keucuali uwab gobnyan desya ureuëng laén, nyan tanggong. Tapi aneuk zina nyoe, uwab jih meuzina mak ngon yah hai? Kon. Maka hana tanggong. Bah hana tanggong, ka keu lagée tanyoe cit jih. Meunyoe saleh, ka keu saleh. Meunyoe salah, ka keu salah. Meunyoe sah keu imum, ka keu jeuet dai keu imum. Meunyoe hana sah keu imum, tayue dong keu makmum. Nyang jeulaih jih hana meudaleh. Malah lam iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, anak zina juga masuk syurga. Cuman, ya, na cuman biôh teuk. Aneuk zina nyang geupeugah-peugah lé ureuëng Aceh tujoh boh keuturonan zina, seubeutôi jih kon jih zina. Gen jih itreun, nyan na hi bacut. Iturot ureuëng meuzina na sampai trok tujoh keuturonan treb abéh. Ya, nyan.